Հիմա կը նայիմ at the same time թելեֆոնին վրայ։ Եւ նախ ես ա թելեֆոնին վրայ պիտի նայիմ։ Yeah, պիտի նայիմ if որ եթէ բանա։ Yeah, կ'աշխատի որ։ Շատ հետաքրքրական է, որ այսօր Այբուբենէն, all the way from Canada, հետերնիս ունինք հայ անձնաւորութիւն մը, որ առաջին անգամ ըլլալով հայերէն հարցազրոյց պիտի ընէ։ Միեւնոյն ատեն ես շատոնց այսինքն չեմ ըրած, եւ նախքան սկսիլս աս հետաքրքրական հարցազրոյցը, իսկական հետաքրքրական է, ըսեմ ձեզի ինչու, երեք պատճառով։ Նախ եւ առաջ, որովհետեւ հրաշալի է ընել հարցազրոյց մը այբուբենի վրայ, որ մեր հայկական տառերն են, բայց միեւնոյն ատեն website մըն է, որ ոչ թէ միայն իր թիմը, բայց երկու անձերու, որոնք միացած են իրարու ուժ, Արազը եւ Գարոն, իրենց յամառ եւ իրենց հայրենասէր եւ իրենց հաստատ եւ իրենց բոլոր ուժերը միացնելով ոչ թէ որպէս տէր եւ տիկին, այլ որպէս a team, միութիւն, ուզեցին աշխարհի բոլոր կողմերը տարածել եւ խօսիլ բոլոր հայերու մասին, որոնք մարդիկ իրենց մասին շատ չեն գիտեր։ Ուրեմն ես Նաթալի Ռեստոկեանն եմ եւ այսօր մեր հետ ունինք direct Քրիստը, որ մեր հետն է Քանադայէն։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ բոլոր Այբուբեն թիմին եւ անշուշտ շատ մտահոգեցուցիչ է վիճակը, որովհետեւ թեքնոլոժիի մէջ երբեք, երբեք, այսինքն, minus zero-ով եմ, բայց Արազ Դաւիթեան, Խոչունեան եւ Գարօ Այբուբենին շնորհակալութիւն եւ ամէն թիմին, աստեղէն մինչեւ Կիպրոս եւ Քանադայէն ձիւներով լեցուն, բարի եւ ճերմակ, կը խնդայ որ Քրիստը, he's so excited, կ'ըսէ, առաջին անգամ interview մ'ընեմ հայերէնով, ըսի, ես ա վերջին անգամ հայերէնով մէկուն հետ երբ որ հարցազրոյց ըրի, 12 տարեկան էի։ So, քիչ մը պիտի shock ըլլաք, մի վախցար մէկ անգամէն։ Լաւ պիտի ըլլայ, we're gonna figure it out together. We'll figure it out together. Ուրեմն, պիտի ըսենք, որ Քրիստոֆեր Տէտէեանին մասին շատ հետաքրքրական, վախնալիք եւ միեւնոյն ատեն շատ-շատ լուրջ հարց մը կայ, որ պզտիկ տարիքէն Քրիստոֆեր Տէտէեանը ունեցած է։ Քրիստոֆերը ծնած է եւ մեծցած է Քանադա, եւ ներկայիս, թէեւ ինքը արհեստավարժ բանախօս է, բարձր մակարդակի կատարողութեան փորձագէտ, որ կ'օգնէ ձեռներէցներուն, ղեկավարներուն Քանադայի մէջ եւ աշխատակիցներու իրենց սթրեսը կառավարելու, արտադրողականութիւնը բարձրացնելու եւ աւելի շատ կորով ունենալու թեքնիքներ, որպէս coach եւ միեւնոյն ատեն որպէս motivational եւ professional speaker, ինչպէս որ կ'ըսենք, ըսինք, հայերէնէն անգլերէն կը թարգմանեմ կո միեւնոյն ատեն, որպէսզի բառեր կան, որ իրենց պէտք եղած իմաստը, այսինքն երկու լեզուով աւելի տան տպաւորութիւնը մեր բոլոր սիրելիներուն, որոնք կը հետեւին մեզի։ Քրիստը միշտ կը փոխանցէ իր միտքը հաճելի, հմայիչ, կորովով եւ եռանդով։ Բայց Քրիստոֆեր Տէտէեանը այսպէս չէ եղած, երբ ինքը փոքր էր։ Թէեւ ինքը զարգացուցած է իր ձեռնարկատիրական եւ հաղորդակցական հմտութիւնները 5 տարուայ ընթացքին իր առանձին կառուցած եւ ղեկավարած անշարժ գոյքի միջնորդական ընկերութեան մէջ, բայց Քրիստոֆերը, որ նկատած է, որ կարող է օգնել իր գործընկերների ինքնազարգացման, անոնց կեանքերէն ներս նոր ծէսեր եւ սովորութիւններ ներառելով, որոնք օգտակար կ'ըլլան ոչ միայն իրենց գործերուն, այլ նաեւ իրենց անձնական կեանքերուն մէջ, սակայն նոյն այդ Քրիստը 8 տարեկանին ախտորոշուած է ընթերցման կարողութեան կորուստով, որ մենք կ'ըսենք oh my God. Dyslexia. Yeah. Dyslexia, yeah. Dyslexic։ Եւ հանդիպած է այդ պատճառով բազմաթիւ անյաջողութիւններու։ Երեւակայեցէք, որ դպրոցի մէջ երբ ծնողքը կ'ըսէ, իրեն համար, դպրոցի մէջ կ'ըսեն ուսուցիչները, որ ձեր տղան Քրիստոֆեր Տէտէեանը dyslexic է։ Երեւակայեցէք այդ հայ ծնողքի վիճակը հոգեկան եւ մտային, եւ ինչ պիտի ընեն, որպէսզի Քրիստոֆերը շարունակէ ունենալ եւ կերտել յաջորդ ապագայ մը։ Սակայն այսօր մենք Քրիստոֆերը կը տեսնենք ոչ թէ միայն իր չյանձնուելու անխնայ վերաբերմունքի պատճառով անձնայաջողութիւններէն հեռու կրցած է հասնիլ յաջողութիւններու, բայց միեւնոյն ատեն այդ յաջողութիւններուն հսկայական մասը կը կապէ այն դասերուն հետ, որոնք սորված է աճելով դպրոցական համակարգին մէջ որպէս dyslexic։ Քրիստոֆեր խօսք առած է եւ կը խօսի աւելի քան հազարաւոր մարդոց առջեւ, դասարաններու, համալսարաններու, ընկերութիւններու եւ մասնագիտական միութիւններու մէջ որպէս հիմնակից զեկուցող։ Ունեցած է բազմաթիւ հարցազրոյցներ եւ նկարահանուած է Le Devoir, Canal Vie եւ La Belle Gang-ի մէջ եւ աշխատած է Քեպեքի կրթութեան նախարարութեան հետ իրենց կրթական յաջողութեան քաղաքականութեան համար։ Հետաքրքրական է, չէ՞։ Ինչ է, կը ժպտաս կոր, բայց չեմ կրնար կոր գիտնալ, յուսամ հայերէնը օքէյ էր։ Շատ լաւ ըսիր, ինծի մէ աւելի յաւոր պիտի ըսէր կարանթի, Նաթալի, սկսիմ ըսելու շատ շատ մերսի, որ ձեր հետն եմ այսօր, Այբուբենին հետ, ինչպէս որ ըսիր, իմ հայերէնս օքէյ է ըսենք, so կարգ մը բառեր կարելի անգլերէնով պիտի ըսենք, but պիտի փորձեմ as much as possible հայերէնով ըսել, առաջին անգամն է որ interview կ'ընեմ կոր completely հայերէնով, so շատ ուրախ եմ եւ հպարտ եմ որ հայերէն պիտի խօսինք, հայ ազգին համար պիտի ըլլայ ասիկա, so once again, Նաթալի, շատ մերսի որ աս interview կ'ընենք կոր այսօր։ Անշուշտ որ նորէն thank you պէտք է ըսենք Այբուբենին, որ հրաւիրեց մեր այսօրուան հիւրը Քրիստոֆեր Տէտէեանը, նա մանաւանդ Կարօ եւ Արազ Խոչունեան, Դաւիթեան եւ լման թիմին, որ ամբողջ գիշեր երեկ աշխատեցան, որպէսզի կարենանք այս technological problem-ներ լուծել, որպէսզի ամէն ինչ օքէյ ըլլայ։ Մենք մեր ունինք շատեր հետերնից, որոնք արդէն իսկ մեզի կը հետեւին, Էյմի, Գեւորգ, Նունէ, Թաթիանա, Շանթ եւ Տիգրան եւ Էլիզաբեթ։ Մեր հարցումները պիտի սկսին շատ, չեմ գիտեր ինչպէս եմ, այսինքն, կ'ուզեմ որ սկսիլ հարցումներս այն ձեւով, որ դուն պատրաստուած չըլլաս, հաճելի է, չէ՞։ Ըսէ, ամենի սիրած տեսակ հարցումներս են։ Իսկապէս, որովհետեւ այսօր գիտեմ ես Քրիստոֆերը եւ ծանօթ ենք եւ միասին խօսած ենք, հարցազրոյց ըրած ենք, ոչ հայերէնով, բայց ինձ համար շատ հետաքրքրական է, որ Քրիստոֆեր Տէտէեանը, որ ծնած է եւ մեծցած է Քանադա, ի՞նչ լեզուով կը մտածէ նախքան խօսիլը բեմի վրայ հազարաւոր մարդոց առջեւ։ So, ավորյան հարցում հիմա, ինչպես որ ասենք, ես երեք հատ լեզու կը խօսիմ, անգլերէն, ֆրանսերէն եւ հայերէն։ Մեր տունը մամային եւ պապային հետ շատ աւելի հայերէն կը խօսինք, քուրիկիս հետ հայերէն կրնանք խօսիլ, բայց աւելի անգլերէն կը խօսինք եւ հոստէ Մոնրեալ ծնած, մեծցած քանադահայ, ֆրանսերէնը շատ, շատ, շատ մեծ տեղ ունի, so ֆրանսերէն ալ կը խօսինք։ But իմ կողմից ինչ է առաջին լեզուն, որ կը մտածեմ եւ որ idea-ներ ունիմ, անգլերէն է, for sure։ Անգլերէնը շատ աւելի մեծ է vocabulary, շատ աւելի, you know, կրնամ ան ձեւով մտածել։ So առաջին լեզուն, որ կը մտածեմ, անգլերէն է, հետո երկրորդը կ'ըսեմ ֆրանսերէն եւ երրորդը հայերէն պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, երբ որ կը մտածես հայերէն, Yeah. երրորդ լեզուով, Yeah. կրնա՞նք բաժնել տարբեր բաժիններու, օրինակ, երբ որ բեմի վրայ է, որտեղ անգլերէն կամ ֆրանսերէն պիտի խօսի, Քրիստը կը մտածէ անգլերէն, բայց երբ որ մօրը հետ կամ հօրը հետ պիտի խօսի տունը, առաջին լեզուն կրնայ մտքի մէջ ըլլալ հայերէն։ Շատ ճիշդ ես, շատ ճիշդ ես։ Ինքնագիտակցութեան մէջ։ Անշուշտ։ Եւ կամ տարբեր պարագաներու կրնանք ըսել, որ այսինքն, ձեւով մը Քրիստը ուղեղին մէջ տարբեր hard disk-եր ունի, որ կը հանէ, կը դնէ, կը հանէ, կը դնէ։ Անշուշտ, եւ գիտենք, որ հիմա հայ ազգը շատ լեզու կը խօսի, իմ հայրս վեց լեզու կը խօսի, մայրս հինգ, եւ ասիկա գիտեմ, որ շատ աւելի հայեր անանկ կան։ So, ինչպէս որ ինչի մասին բան կը մտածես կոր, հիմա ինչպէս որ ըսի, ես մամաս եւ պապայիս մասին մտածեմ նէ, հայերէնով պիտի մտածեմ, քոյրիկիս մասին մտածեմ նէ կամ հետը խօսիմ նէ, անգլերէնով պիտի մտածեմ։ Եւ երբ որ գործս ընեմ նէ, professional բաները stage-ի վրայ ըլլամ նէ, առաջին լեզուն որ կը մտածեմ անգլերէն է, unless որ մէկը ինծի հարցուց, որ ֆրանսերէնով presentation մը ընեմ կամ client-ս ֆրանսախօս է։ Ի՞նչ է զգացումը, երբ որ այսօր դուն կը լսես dyslexic բառը, որ, այսինքն, ոչ թէ հիւանդութիւն, այլ ձեւով մը մենք կը վախնանք բառեր գործածելու։ Ես չեմ վախնար գործածելու բառեր, որովհետեւ բառերը երբ որ կը շեշտենք եւ կը փորձենք պարզացնել եւ անոր իրական բացատրութիւն տալ, ինձ համար կը դադրի վախնալիք ըլլալէ, չեմ գիտեր, ինչ է քու կարծիքդ, որովհետեւ մենք կը վախնանք այն ինչ որ չենք գիտեր։ Exactly։ Շատ ճիշդ ըսիր, շատ ճիշդ ըսիր, Նաթալի, մարդիկը, human being-ը կը վախնայ ինչ որ չի գիտէ։ So, երբ որ մէկը ըսուի նէ, հա, dyslexic է, imagine, դուն չոճուխ մը ունիս եւ քեզի կ'ըսեն չոճուխը dyslexic է, մէկ չես գիտեր ինչ է, so կարծես որ ինչ է, խելացի է, խելացի չէ, պիտի կրնայ, պիտի չի կրնայ, դպրոց պիտի վերջացնէ, պիտի չի վերջացնէ, աս մտածումները պիտի ունենաս։ But իրականութիւնը dyslexia-ն, ինչպէս որ միւս learning disability-ները ըսենք անգլերէնով, իրականութիւնը is just ուրիշ ձեւ պէտք է սորվիս։ Ես կրնամ սորվիլ, պարզ է պէտք է սորվիմ, ինչպէս ես կը սորվիմ, որ աւելի շատ պիտի կրնամ անձեւը lesson-ը առնել եւ յիշել եւ կրնամ յետոյ ետ սորվեցնել կամ ինչ որ ընէ։ So just անգլերէնով կ'ըսենք a different way of learning։ So ուրիշ ձեւ սորվելու, that's it։ Սորվելու տարբեր ձեւ։ Պիտի հարցնեմ, որ այսինքն, քու ծնողքիդ արտայայտութիւնը կամ քու ծնողքիդ մտահոգութիւնը ի՞նչ եղաւ, երբ որ ժամ գիտցան dyslexic ես, ըսին այդպէս քեզ դպրոցը։ So, ինչպէս որ ըսի, առաջին բանը, չէին գիտեր ինչ է dyslexia, ինչպէս որ, like, պապաս հայաստանցի է, Հայաստան ծնած է, մամաս լիբանահայ է, երկնին հոս եկած են, հոնտեղ Հայաստան եւ Լիբանան, especially ան տարիքներուն, աս բաները չկար, dyslexia չկար, եւ որ ըսեմ նէ չկար, մարդիկ չէին գիտեր։ Եւ որ չոճուխները ասանկ բաներ ունէին, նէ կարծէին որ ապուշ են կամ ասանկ բաներ են։ So, երբ որ իմ մամաս եւ պապաս հասկցան որ ասիկա ունի, առաջին հարցումը Ի՞նչ է, ինչպէս կրնաս բացատրել, ասիկա ունէի գիտցան, ո՞վ իրենց օգնեց գիտնալու համար, որ դուն dyslexic ես։ So, աղուոր հարցում է անիկա։ Ես քոյրիկ մը ունիմ, ինչպէս որ ըսի, 2 տարի աւելի մեծ է։ Հոստէ Մորեալ դպրոց մը ունինք, որ հայկական դպրոց մըն է, Սուրբ Յակոբ։ So, ես եւ քոյրիկս հոնդէ կ'երթայինք։ Եւ մամաս եւ պապաս տեսած էին, որ ես 2 տարի աւելի պզտիկ եմ, եւ որ դասս կ'ընէին ես կարդալու, չէի սորվեր կոր նոյն ձեւը, որ քոյրիկս սորված էր, եւ որ ես իրեն տարիքն էի։ Եւ կը տեսնային կոր, որ ջանք կը թափէի կոր, կը փորձէի կոր սորվիլ եւ չէր ըլլար կոր։ So, ի՞նչ ըրին, իմ մամաս եւ պապաս գացին, դիրեկտորը տեսան, բան, դասատուն դպրոցին, եւ ըսին, ասանկ, ասանկ կ'ըլլայ կոր, ի՞նչ է հարցը։ Դասատուն ըսաւ, maybe քիչ մը աւելի ժամանակ կը տեւի, որ աս չոճուխը սորվի, so սպասեցէք։ Մամաս եւ պապաս անիկա չըրին, չըսին, no, պիտի սպասեն, գացին ուրիշ սպեցիալիստներուն տեսան, թեստեր ըրին, եւ յետոյ 8 տարեկանին diagnose եղայ dyslexia։ So, անանկ սկսաւ, աւելի նայելու, compare ընելու, որ քոյրիկս ուր էր, ես ուր էի, դասերը ինչպէս կ'ըլլան կոր եւ ջանքս կը թափեմ կոր կամ ոչ, կը տեսնան կոր, որ կը փորձեմ կոր եւ չէր ըլլար կոր։ So, անանկ է, որ հասկցան ծնողքս, որ dyslexia ունէի։ Այսինքն, յաճախելը նոյն դպրոցը քրոջդ հետ եւ տարբերութիւնը, որ նկատի առաւ ծնողքդ, ատիկա կրցաւ ձեւով մը ոչ թէ ըսենք օգնել, բայց անդրադառնալ ծնողքդ, որ դուն իրեն պէս չես սորվիր։ Այսօր երբ որ բեմի վրայ կը կենաս եւ հազարաւոր մարդոց առջեւ իրենց որպէս speaker կը խօսիս եւ իրենց կը խրատես եւ իրենց motivation կու տաս, երբ որ այսօր կը կենաս կրթական նախարարութեան կողքին եւ եղած ես երկար ժամանակ Քեպեքի, Քանադայի եւ իրենց տարբեր, այսինքն, քաղաքական, կրթական յաջողութիւններու մէջ որպէս, ըսենք, աշխատած ես իրենց օգնական կամ իրենց coach, Ի՞նչ է քու զգացումդ եւ որքան ատիկա կապուած է քու այդ հայկական զգացումիդ մէջ, որ դուն որովհետեւ Սուրբ Յակոբ կ'երթայիր քրոջդ հետ, որովհետեւ ծնողքդ քեզի ուշադրութիւն տուաւ, ուշադրութիւն ըրաւ եւ ծանրացաւ այդ կէտին վրայ, որ քանի՞ անգամ օրական միտքդ կու գայ, երբ որ դուն professionally ուրիշ անձ մը եղած է այսօր Քրիստոֆեր Տէտէեանը եւ այդ բոլոր խոչընդոտները կեանքի մէջ կրցած է դիմագրաւել։ Մերսի ան հարցումին, Նաթալի, եւ խնդալիք է, քիչ մը, խնդալիք է ան հարցումը, because կը հարցնես կոր if, like, հպարտ եմ, ուր հասած եմ, եւ անշուշտ, անշուշտ շատ, անշուշտ շատ հպարտ եմ, ուր հասած եմ։ But հիմա հարցումը is, անիկա միշտ կը յիշեմ կամ ամէն օր կու գամ եւ բան կ'ըսեմ, «Օ, նայ, ուր հասած եմ»։ Unfortunately, answer-ը ոչ է, եւ կարծեմ ամէն մարդ անանկ է։ Երբեմները մենք, որ կեանքերնիս կ'ապրինք, որ չենք տեսնար ինչ կ'ընենք, որ ու չենք տեսնար երբեմները ուր հասած ենք, պէտք է էտեւ երթանք եւ նայենք, «Օ, wow, maybe 2 վայրկեան էտեւ առնել եւ նայել, օ, wow, նայ ուր հասած եմ»։ Ինչպես որ ըսիր, աս տղան դիսլեքսիա էր, հոստէ հասած էր, ասանկ բան ըրած էր եւ հիմա թեմերուն վրայ է, հազարներու մարդիկներուն coach-ություն կ'ընէ, CEO-ներով, entrepreneur-ներով, so եւ որ կը մարզէ, կը մարզէ, exactly։ Եւ որ էտեւ երթաս նէ, հետոյ որ կը տեսնաս, «Օ, wow, շատ բաներ accomplish ըրած եմ»։ But եւ որ ամէն օրը կ'ընես կոր օրական, շատ չես մտածեր անոր մասին, 'cause կը մտածես կոր ինչ պիտի ընես այսօր եւ ինչ կը պատրաստես կոր վաղուայ համար։ Wow։ Հիմա ես պիտի տամ analyzation, ես պիտի փորձեմ բացատրել, ես ինչ, ես զգացի աս բոլորս ասեց, որ կարծես, ես գիտեմ, որ կ'ըսեմ միշտ տուն առաջին դպրոցն է, եւ այս բոլորը, որ կը բացատրեց ամէն ձեւով, թէ Քրիստոֆեր Տէտէեանը որքան համեստ է, բայց միեւնոյն ատեն ինձի համար կամքի տէր է։ Ուրեմն Քրիստոֆեր Տէտէեանին համար ի՞նչ է տարբերութիւնը կամքի, զօրաւոր կամքի եւ յամառութեան միջեւ։ Գիտես։ Okay, so կամքի, ինչ, sorry, պարզ ինձ պէտք է Կամք, it's the strong will, կամք։ Okay, so what's the difference between strong will? Յամառ, it's like յամառ when you are very, I mean, յամառ ես, you want to do something, but you're not because persistent. Այսինքն դուն որովհետեւ կամքի հետ կապ չունի ադրած, because you are like, Persistence, relentless, essentially. Yeah, but it's in a negative way. Այսինքն ավելի positive ձևով չէ։ Okay. So for sure, առաջինը, it would be անիկա, so it's a matter of պէտք է ավելի երթաս եւ persistent ես, ինչպես որ ըսիր հիմա ես որ dyslexia ունեի կամ anybody որ entrepreneur է, միշտ դժվարություն պիտի ունենաս կյանքիդ մեջ, ամեն մարդ։ Եւ հարցը հասկնաս որ դժվարությունը պիտի գա։ Եւ դժվարություն Որովհետեւ, yeah, որովհետեւ ես, այսինքն, երբ որ կ'ըսեմ որ յամառ, այսինքն stubborn։ Okay, so կ'ըսես որ ինչ է, Stubborn is here, եւ willpower-ը, willpower-ը, կամքը հոս է։ So կամքն է, it's the willpower. It's not the stubbornness. Ի՞նչ է տարբերությունը այս երկուքին։ So the willpower essentially is being open, ասենք անգլերենով, որ կրնաս բան մը գտնալ, կրնաս առջեւ երթալ, կրնաս պրոբլեմը ստեղծել կամ շտկել կամ ինչ որ ընէ։ Stubborn-ությունը ինչ որ ըլլան է, ճիշտ կամ ոչ ճիշտ, պիտի ասես, that's it, ասիկայի մեկ բան պիտի փորձես, ըլլան է կ'ըլլայ, չըլլան է պիտի չըլլար։ Մյուս կողմնակի, ինչ որ պիտի փորձես նէ, պիտի նայիս ինչ եղաւ փորձառությունիդ հետ, եւ անոր համեմատ նոր բան մը պիտի փորձես, կամ նոյն բանը պիտի ընես, եւ որ տեսնաս նէ որ կ'աշխատի կոր։ So for sure, հարցը, it's you have to be malleable, պէտք է միշտ պատրաստ ըլլաս որ փոխվիս, միշտ պատրաստ ըլլաս որ ուրիշ բան մը փորձես, եւ որ առաջինը չաշխատիր կոր կամ ինչ որ ընէ։ Շատ հետաքրքրական է պատասխանը։ Հիմա հաջորդ հետաքրքրական հարցումը, որուն պատասխան ավելի դժվար պիտի ըլլայ։ Որքան դժվար է մէկը, որ հայ ծնած է, որուն հայրը Հայաստանէն է եւ մայրը Լիբանանէն, կը ծնի եւ կը մեծնայ Քանադայի մէջ, իր ունեցած կեանքի մէջ որեւէ դժվարութիւնները եւ որեւէ խոչընդոտները նոյնն են, ինչպէս քանադացի մը, որ հոս ծնած մեծցած է, իր լեզուն է, կամ քեպեկուացի կամ մի քանի արդէն իսկ իրմէ առաջ ուրիշ generation-ներ, որ հոս գտնուած են, նոյն ձեւով կրնայ արագ յաջողիլ կամ տարբեր է։ So, դժուարութիւն, ինչպէս որ anything, միշտ դժուարութիւն պիտի ըլլայ, բայց ես դժուարութիւն չեմ տեսնար, իրօք բախտ կը տեսնամ, իրօք, եւ որ պապաս ինծի կ'ըսէ Հայաստան ինչ էր back then, մամաս ինծի կ'ըսէ Լիբանան ինչ էր։ Ինչ էր Հայաստան։ Sorry? Երբ հոն էր, ինքը ի՞նչ կը զգար Հայաստան, երբ որ հոն էր։ Like, շատ կը սիրէր Հայաստան, but գնաց եւ որ it was in the URSS, communist country էր, նոյն բանը չէ։ Հիմա հոստէ Քանադա, which is like an open-minded liberal country, նոյն բանը չէ, ինչպէս որ opportunity-ներ որ ունինք, հոստէ կրնաս դպրոց երթալ, կ'ուզես երթալ, կրնաս երթալ։ Հայաստան չեմ կարծեր նոյն բանն է, Լիբանան չեմ կարծեր նոյն բանն է, քսոնտէ ուրիշ բաներ կ'ըլլար կոր, you know, war կար, դրամը չկար, ինչ որ են, նոյն բանը չէր։ So, եւ որ հոստէ ասնիսն է, եւ ասիկա հայու մասին կը խօսենք, որ, but any immigrant, այո, որտեղ իմ միտքս, իմ ըսածս, այսինքն այն սերունդը, որ առաջին սերունդը, որ կը հասնի հայ Քանադայի մէջ, ինչ արդեօք դժուար է աւելի, քան մէկը, որ ուրիշ սերունդներ, բաւական երկու կամ երեք սերունդներէ ի վեր հոս ծնած մեծցած է։ Չեմ կարծեր հարցը դժուար է կամ աւելի դիւրին է։ Բախտի հետ կապ ունի։ Different է։ So, հիմա ես բախտով կը տեսնամ, 'cause կարծեմ, որ անգլերէնով ըսենք, I have the best of both worlds. So, քիչ մը ունիմ an immigrant mindset-ը, որ աշխատիր, ջանք թափէ, ասանկ ըրէ, անանկ ըրէ, եւ քանադական mentality-ն ունիմ։ Հոստէ ծնած, հոստէ մեծցած։ Ի՞նչ է քանադական mentality-ն։ Well, հիմա քանադական mentality-ն, it's very vast, but քանադական mentality-ն for me, entrepreneur-ի մասին, is աւելի ինչ որ կ'ուզես նէ ընել, կրնաս ընել, ջանքը թափես նէ եւ գործը դնես նէ որ ընելու։ Եւ ասիկա, ինչ որ ըսի նէ, ամէն տեղ չես կրնար ընել։ Ուրիշ երկիր գնա, imagine կ'ըսես, ես կ'ուզեմ աս dépanneur-ը բանալ կամ աս տեղը օգտագործել կամ կ'ուզեմ աս գործը ըլլալ կամ ասիկա ընել, անիկա ընել, maybe անիկա չես կրնար ընել, 'cause քու ընտանիքդ անիկա չեն ըրած։ Թանց քո հոս, ինչ որ կ'ուզես նէ ընել, կրնաս ընել։ So շատ possibility-ներ կայ, շատ բաներ կրնաս ընել, եւ որ ջանքը թափես նէ։ Yeah. Ջանք կը թափես։ Եւ ըսիր թէ մայրդ Լիբանան ծնած է։ Ուրեմն, երբ որ Լիբանան եկաւ, նոյնը կ'ըսէ հօրդ պէս, որ ինչպէս որ Հայաստանի մէջ դժուարութիւններ կայ, Լիբանանի մէջ ալ ունեցած է նոյն դժուարութիւնները մայրդ։ Well, դժուարութիւնը նոյն բանը չէր, but դժուարութիւն կար։ Ինչպէս որ ըսի, պապաս Հայաստանէն գնաց, երբ որ URSS էր, մամաս Լիբանանէն, she was fleeing war։ Հոնտեղ, ինչպէս որ Փախեր պատերազմէն, փախուստ։ Պատերազմները, որ Լիբանան կար, հոնտեղէն փախեցաւ։ Իրեն ընտանիքը Լիբանանէն Պենի Ապրիկա գնաց, հոնտեղէն Connecticut, United States։ Ո՞ւր գնաց։ Benin, in Africa. Հա, okay, որտեղ, Benin, yeah. Անունը։ Yeah, Benin, it's a country in Africa, West Africa. So, իրենք անանկ տեղեր գացին, because պատերազմը կար։ So, մամաս ինձի կ'ըսէր ինչ տեսակ պատերազմ եղած էր, պապաս URSS-ին, communist country-ին մասին կը խօսէր, եւ նենես ինձի կը պատմէր ջարդի մասին, 'cause ինքը ջարդի մասին աւելի տեսած էր իրեն տարիքին համեմատ։ So, աս ամէն բաները, որ մեզի կ'ըսեն, չորուխները հոստէ ծնած ենք, հայ եղած, ասիկա չենք մոռնար։ Even եւ որ երիտասարդ ենք եւ ասիկա կ'ըսուենք որ մեզի, յիշեմ 5 տարեկան, 6 տարեկան նենես ինձի ասանկ բաներ կը պատմէր, 5-6 տարեկան ուրտեղէն ուր ջարդի մասին կ'ուզես հասկնալ, but ան բաները կը մտնան խելքիդ մէջ, անգլերէնով կ'ըսենք subconscious mind-իդ մէջ, եւ հոնտեղ Մեր ենթագիտակցութեան մէջ, այո։ Exactly։ Եւ մեծնաս նէ հետո կը հասկնաս, okay, ինչ է որ Ի՞նչ հասկցաւ Քրիստոֆեր Տէտէեանը այսօր իր կեանքի այսքան բոլոր յաջողութիւններէն վերջ, այսքան իր խոչընդոտներէ, այսինքն, դիսլեքսիկի խոչընդոտներէ վերջ հասնելով յաջողութեան եւ օգնելով ուրիշներու, որոնք յաջողին, եւ նամանաւանդ Քանադայի կառավարութեան մէջ դեր խաղալով, այսօր այն ինչ որ մեծ մամադ կը պատմէր քեզի 5 տարեկանին, այս տարիքիդ, չեմ ուզեր տարիքիդ, այսինքն, չեմ ուզեր տարիքիդ ըսես որքան է։ That's okay. 31 եմ, կրնանք ըսել։ 45։ 31։ Որ, երբ սկսար զգար, որ ատիկա քեզի համար պարտք մը չէ, այդ պատմութիւնները, որ քու մեծ մայրդ քեզի պատմած է, այլ քեզմէ բաժին մըն է, եւ որքանով ատի օգտած է քեզի կամ ազդած է քու վրադ, չեմ գիտեր, եթէ ըսենք, նեգատիվ կամ պոզիտիվ, չեմ գիտեր։ So, դուն կը որոշես։ 100% պոզիտիվ է, 'cause Ինչո՞ւ պոզիտիվ։ Ջարդի պատմութիւնը ցաւալի պատմութիւն է, ինչպէ՞ս կրնայ ազդել վրադ։ Շատ ցաւալի է, շատ ցաւալի է։ But աս ջարդը հայ ազգին շատ զօրաւոր ազգ ըրած է։ Ասիկա, it's my opinion, but I truly believe that. Հայ ազգը ազգ մըն է, որ they never give up։ Միշտ առջեւ պիտի երթան։ Ինչ որ ըլլան է։ Եւ տեսանք հիմա նոր քանի մը ամիս առաջ պրոբլեմներ եղաւ։ Հայ ազգը մեծ ազգը չենք, բայց շատ զօրաւոր ազգ ենք, խելացի ազգ ենք, եւ ինչու ասանկ ենք, because we have no choice։ Պէտք է survive ընենք։ So պէտք է խելացի ըլլանք։ Պէտք է ուրիշ ձեւ ընենք։ Ապրինք, պէտք է Պէտք է ապրինք։ շարունակենք ապրիլ, հաղթահարենք։ So անոր համար շատ կարգ մը բաներ լաւ եղած է ասոր մէջ։ Եւ հիմա հարցուր, երբ է առաջին անգամը, որ ասիկա զարկաւ, աս իրական մտաւ, առաջին անգամը ինծի, որ շատ զօրաւոր զարկաւ աս ամէն բաները, որ Զարկաւ, մէկը ազդեց վրադ։ Yeah, ազդեց, sorry, yeah, զարկաւ կ'ըսեմ, որ ազդեց, մեծ։ Հիմա կը կարծեմ, որ կը զարնեմ, որ կամերային վրայ։ Yeah, անիկա ավելի անգլերէն ձեւ է խօսել։ So, Գիտեմ, գիտեմ։ իրական ինծի ազդեց, եւ որ առաջին անգամ Հայաստան գացի։ Բախտ ունիմ, որ երկու անգամ կեանքիս մէջ so far Հայաստան գացի։ Առաջին անգամը 2005-ին էր ընտանիքիս հետ։ Առաջին անգամը, որ Մայր Հայաստանին վրայ կը քալես, եռագոյնը կը տեսնաս, հայ մարդիկ կը տեսնաս, կը խօսիս, առաջին անգամն է, որ ասանկ հպարտութիւն, արդէն հպարտ էի, but իրական զօրաւոր, չեմ գիտեր ուրիշ ինչպէս explain ընել, but մարդիկներ, որ հայ են եւ Հայաստան չեն եղած, առաջին անգամը, որ հոնտեղ երթան նէ, հպարտութիւն մը կու գայ։ Եւ աս ամէն բաները, որ նենեդ պատմած է, դեդեդ պատմած է, քեռիդ, ուր որ ըլլան է պատմած է, ջարդին մասին, հայերուն success-ներուն մասին, աս ամէնը կու գայ։ So առաջին անգամը, որ իրական ինծի զարկաւ, եւ կը յիշեմ, 2005-ին է։ Եւ նորէն 2015-ին Pan Am խաղերուն գացի, ֆութպոլ խաղալու Մոնրեալին հետ, նորէն զարկաւ, ուրիշ ձեւով, ան տարիքին քիչ մը աւելի մեծ էի, աւելի գիտէի ինչ կ'ըլլար կոր, but տահա երկրորդ անգամ զարկաւ, so, Իրենց հետ գացիր դուն ֆութպոլ խաղալու։ Well, yeah, Pan Am խաղերուն համար, որ ամէն 4 տարի ամէն հայերը Հայաստան կ'երթան եւ խաղ կը խաղան, soccer, basketball, Հայերուն դէմ խաղցար, թէ հայերուն հետ խաղցար, որովհետեւ ես շատ չեմ գիտեր մարզանքի հետ կապ ունեցող։ So, ինչպէս որ ըրաւ, ես Մոնրեալի խումբին հետն էի եւ ուրիշ խումբի դէմ խաղցանք, Ուրիշ խումբը ո՞վ էր։ Խումբ, like, լիբանահայերը կար, սուրիահայերը կար, օստրալցիները կար, Բայց դու որու չէ, ըսածս որ այսինքն ես չեմ գիտեր աս խաղերու մասին եւ չեմ գիտեր, որ հետաքրքրական է, ասանկ, քեզի պէս speaker մը, ասանկ, որ կառավարութեան մէջ consultant է եւ հոնտեղը կ'երթայ եւ կը խաղայ ֆութպոլ, բայց հետաքրքրական է աւելի, որ, որովհետեւ ես ալ չեմ գիտեր, թէ այս գրուպները, որ բոլորը հայ, սփիւռքի հայ գրուպներ են, որոնք կը միանան Հայաստանի մէջ եւ միասին հոն կը խաղան ֆութպոլ։ Համահայկական, այսինքն խաղեր են։ Խաղեր են, exactly, Pan Am Games։ Համահայկական խաղեր են ուրեմն։ Yeah, the հայկական խաղեր են, եւ վարսե ֆութպոլ չեն խաղար, ամեն ինչ։ So it's essentially Olympics է, but հայերուն համար, ամեն հայերը everywhere, եւ ինչ տեսակ ավոր քեֆ է, because ամեն հայերուն կը տեսնաս, ուր տեղեր են, շատ, շատ հաճելի էր, շատ, շատ սիրեցի ան experience-ը։ Քեզի համար ի՞նչ կը նշանակէ հաւատք։ Հաւատքը essentially is having faith, եւ ինչ կը նշանակի, it's, անգլերէնով ասիկա պիտի ըսեմ եւ ինձ պիտի օգնես ինչպէս թարգմանել։ Հիմա մենք մեր թիմին պէտք ունենք Cyprus-էն, մեր երկու մեծ այբուբենի հիմնադիրները պէտք ունենք, Արասը եւ Գարունը պէտք ունենք։ Okay, so նայ, հիմա կարգադրենք, so faith-ը, Հաւատքը, հաւատքը essentially it's believing that there's a greater power than you. Կը հաւատանք, որ մեզմէ շատ աւելի զօրաւոր, աւելի բարձր ուժ մը կայ։ Այո։ Հիմա չեմ գիտեր, որ ինչ է ան ուժը, Աստուած, God, ինչ որ են է, the universe, ինչ որ կոչես նէ։ But հաւատքը is believing, որ բան մը կայ մեզի մէ վրայ։ Որ կը հաւատաս, որ քեզմէ աւելի զօրաւոր բան մը կայ։ Exactly. So հաւատքը անիկա է։ That's the way I see it. That's the way I live my life. Անանկ է որ ես կեանքս կ'ապրիմ եւ ինչպէս որ ես կը մտածեմ, I am a vehicle of the universe here to serve. I am a servant of God. Ես գործս կ'ընեմ որ Աստուծոյ կը ծառայես, դուն գործդ կ'ընես, Exactly. Եւ դուն մեքենայ մըն ես, այսինքն, ձեւով մը, vehicle, որ, այսինքն մեքենայ կամ ասենք թէ ձեւով մը դուն բան ես, այսինքն, գործիք մըն ես, որ կը ծառայէ այդ ուժին, չէ՞։ Exactly. Աստուծոյ գործիք եմ, ես անանկ կ'ընեմ։ Եւ կարծեմ, իմ belief-ս, ամէն մարդ Աստուծոյ գործիքն է։ Եւ ամէն մարդ իրեն գործը կ'ընէ կոր։ Հարցը, դուն պէտք է նայիս եւ ըսես, ի՞նչ է, ինչու Աստուծոյ կամ faith-ը ինծի հոստէ դրած է, ինչ կ'ուզէ որ ես ընեմ։ Եւ որ անիկա գտնաս նէ եւ ընես նէ, շատ աւելի ուրախ կեանք կ'ապրիս, շատ աւելի հպարտ կեանք կ'ապրիս, շատ աւելի centered, connected կեանք կ'ապրիս։ Աւելի, այսինքն ամփոփ, աւելի կը կեդրոնանաս քու նպատակակէտերուդ վրայ եւ թիրախներուդ, եւ կրնաս աւելի ճիշդ ձեւով հասնիլ անոնց, որովհետեւ ունիս այն մտածումը, որ դուն կը ծառայես կոր աւելի զօրաւոր ուժի մը, որ կը կոչենք Աստուած կամ ամէն մարդ ինչպէս որ կը մեկնաբանէ իր կարծիքով, սակայն ատ է։ Շատ աղուոր կ'ընես քու հարցազրույց, Քրիստոֆեր։ Ամէն շաբաթ պէտք է հարցազրույց ընեմ հայերէն։ Չեմ գիտեր աղուոր կ'ընեմ, որ ինչպէս որ ըսի, կը փորձեմ կոր։ Usually, եանի, interview-ներ միշտ կ'ընեմ, like, շաբաթը երկու-երեք կ'ընեմ, եւ ինծի ըսէ մեկ ժամ խօսիր, աչքս գոց կրնամ խօսիլ։ Անգլերէնով եւ ֆրանսերէնով։ Ասիկա առաջին անգամն է։ Դուն բերնովդ կը խօսիս։ Բերնովս գոց եւ աչքս գոց կը խօսիմ, ինչպէս որ կ'ուզէք կը խօսիմ։ But առաջին անգամով է, որ շատ աւելի ջանք կը թափեմ, որ հայերէնով խօսիլ, but at the same time, շատ քեֆ է ինծի համար, because առաջին քեֆ է, անգամն է։ Աղուոր է ասիկա, քեֆ է։ Yeah, no, իրական, երեկ քուրիկիս կ'ըսէի որ ասիկա, որ հա, ասանկ հայերէն speech, բան speech, interview մը պիտի ընեմ, եւ ինծի կը նայէր որ, «Oh my God, ինչպէս պիտի ընես, պէտք է հայերէն աւելի մարզենք»։ Դուն Այբուբեն Քրիս Տէտէեան։ Exactly. Նաթալի Ռեստոկեանին կը ճանչնամ, Նաթալի Ռեստոկեան Այբուբենին հետ կապ ունի, որտեւ երբ որ իսկապէս, իսկապէս, այսինքն հրաշալի գործ կ'ընեն, իսկապէս, այսինքն, այն ինչ որ Այբուբենը կ'ընէ, այսօր կրնան կոր այս թիմը, որ Արազ եւ Կարոն իրենք բերած են, իրենց vision-ը ըսեմ, իրենց յոյսը, իրենց միտքը, որ ինչպէս կրնան ամէն ձեւով գնահատել եւ ծանօթացնել ամէն հայերը, որոնք իրենց կեանքի մէջ իրագործած են եւ յաջողութիւններու հասած են, որտեւ կարգ մը մարդոց համար յաջողութիւնը այն կարգ մը մարդոց չակերտուած դրամ է։ Սակայն իրենց համար գիտեմ, որ այն անձերէն են, որ յաջողութիւնը դրամ չէ, յաջողութիւնը երբ որ կրնաս ուրիշի մը կեանքը փոխել, որ ես նոյն ձեւով կը մտածեմ։ Վստահ որ դու նոյն ձեւով կը մտածես, որտեւ կարեւոր է դրամը, բայց կարեւոր է կ'ուտենք, կը խմենք, կը պառկինք, պէտք է մեր կեանքի մէջ, բայց ատիկա մեր, այսինքն կեանքի ամենակարեւոր եւ առաջնակէտ նպատակը պէտք չէ ըլլայ։ Յաջողութիւնը կրնանք մարդոց կեանքը փոխել, ինքնագոհացում ունինք, եւ այդ հիման վրայ այս website-ը եւ այս իրենց գործը որ կ'ընեն, շատ-շատ, այսինքն ամէն ձեւով, ըլլայ Հայաստան կամ Սփիւռք, կը փորձեն լուսաւորել մտքերը բոլոր հայերուն, ոչ թէ միայն հին սերունդը, միացնել հին սերունդը նոր սերունդին, եւ ամենէ կարեւոր եւ մեր ամենագեղեցիկ եւ իւրայատուկ այս, ինծի համար սրբութիւն է, որ մեր ոսկէ տառերը, Այբուբենը, եւ իրենք ատիկա դրած են, այսինքն, իրական որքան հաճելի է։ Ես ալ իրենց այդպէս գտայ, որովհետեւ կապի մէջ մտայ, որովհետեւ կը փորձէի գտնել, որ հայերու մասին Սփիւռքի մէջ առաջին էջի վրայ շատ բաներ գրուած է եւ մեծ նկար մը կայ, եւ այդ նկարներուն վրայ Նոյան նահապետը, Նոյ նահապետը կայ եւ հայերը կան, ասի, ասի որ կայ, search պիտի ընեմ, որ ես չեմ գիտեր։ Իրենց քովը գտայ եւ այդպէս հասայ իրենց, ասի, դուք ո՞վ էք, ինչպէս ասիկա ունիք, որովհետեւ չէի գիտեր, որովհետեւ իսկապէս հիմա Սփիւռքերը որ կը բանան, չի կայ, այդ բոլոր բաները մէջէն ելած է, շատ հետաքրքրական էր։ Գալով ետ Քրիստոֆերին, Մէկ բան մը ըսեմ, Նաթալի, անոր մասին, շատ աղուոր է ինչ որ ըսիր նէ, որ mission-ը Այբուբենին, որ ամէն հայերուն, ամէն տեղերէն կ'ուզեն որ խօսիլ եւ connect ընել։ Ես ալ չէի գիտեր, եւ որ ինծի ըսիր նէ, Նաթալի, աս բանը կար, նայեցայ, շատ, շատ, շատ աղուոր բան մը ունին ստեղծած են, եւ ինչպէս որ ըսիր անգլերէնով, there's a quote, "Create impact, then the income will follow. So, պէտք է value տաս, պէտք է Եւ արժէք կու տաս, երբ որ կը ստեղծես դուն տպաւորութիւնը ճիշդ, ատկէ ետք յաջողութիւնը կու գայ, չէ՞։ Exactly. Եւ կեանքի մէջ անիկա է։ Միշտ պէտք է անանկ նայիս, ինչպէս միւսին կրնամ օգնել։ Աւելի շատ օգնես նէ, աւելի շատ քեզի պիտի գայ։ But it's not ես ինչ կրնամ ստանալ, յետոյ օգնել։ No, no, no. Տուէք, տուէք, օգտագործէք, օգտագործէք, յետոյ կեանքը քեզի ետ պիտի տայ։ Շատ հետաքրքրական է։ Կեանքը ի՞նչ տուած է Քրիստին։ Ամէն ինչ, I mean, ինչ չէ տուած։ Աս առտու արթնցայ եւ կրցայ արթննալ, անիկա տուած է։ Վաղը առտու hopefully պիտի կրնամ արթննալ։ Բախտ ունինք, ինչպէս որ ըսի, like, ամէն մարդ որ ասիկա կրնայ կոր դիտել այսօր բախտ ունի, 'cause they're alive. It's as simple as that. Կեանքը ինչ կու տայ, ամէն ինչ կու տայ։ The most valuable things are given to us when we're born. So ամենէ արժանաւոր բաները Աստուծոյ մեզի տուած է, երբ որ ծնած ենք։ Անիկա, it's our breath, it's our love, it's our thought, it's our family, it's our intuition. Աս բաները ձրիաբար տուած են։ So ինչ կեանքը տուած է, ամէն ինչ կեանքը տուած է։ 'Cause չեմ գիտեր ինչ է յետոյ, չեմ գիտեր ինչ էր առաջ։ But հիմա կեանքը ինչ տուած է ինծի, ամէն ինչ տուած է։ Անշուշտ ջանք թափած ենք, անշուշտ աշխատած ենք, but կեանքը միշտ ինծի ամէն ինչ տուած է եւ ամէն ինչ պիտի տայ, because ես ուրիշ ձեւով կը տեսնամ կեանքը, ինչպէս որ պէտք է տեսնուի։ Ի՞նչ կը տեսնես կեանքը։ Կեանքը կը տեսնամ, like, բախտ է։ Ամէն օր կ'արթննամ եւ բախտերս կը հաշուեմ։ Gratitude։ Եւ որ տեսնաս նէ կեանքը անանկ, որ ըսես, նայ, okay, հիմա, unfortunately, pandemic-ի մէջ ենք, դժուարութիւն կայ ամէն տեղ։ COVID-19 կայ, այո։ COVID-19 կայ ամէն տեղ։ Դա բախտեր կայ անոր մէջ են։ Դա կրնանք connect ընել Zoom-ին վրայ։ Դա կրնանք ձեւով մը աշխատիլ։ Դա կրնանք հիմա, ինչպէս որ մամայ բաբայ շատ չես տեսնար կոր, at least FaceTime-ով կրնաս տեսնել։ Միշտ դա բախտեր կան։ Ասիկա եղած էր նէ, imagine, 20, 30 տարի առաջ, ինչպէս պիտի կրնայինք ասքան connect ըլլալ։ So, պարզ է բախտերը հաշուես նէ, նայիս նէ ամէն օր, շատ աւելի ուրախ մարդ կ'ըլլաս, շատ աւելի ուրախ կեանքդ կ'ապրիս։ Այսինքն, աւելի բախտ բառին տեղը կրնանք գործածել, այսինքն, բառագիտութեան մէջ չեմ մտեր, որպէս հոմանիշ ձեւով մը, եթէ կրնանք ըսել, օրհնութիւն, առիթ։ Օրհնութիւն, yeah, առիթ։ Առիթ։ Yeah, անգլերէնով it's gratitude. Yeah, այո։ Հիմա ինչպես որ կ'ըսես gratitude, այսինքն այդ երախտագիտութեան զգացում, որ ունիս as gratitude, որ կ'ըսենք անգլերէնով երախտագիտութիւնը, եւ այդ համեստութիւնը, որտեղ որ քեզի ըսի, ինչ է կեանքը, չըսի որ բեմերու վրայ կենալ, 10,000 ժողովուրդի առջեւ խօսիլ, նախարարին ես իմ խրատներս տալ, մարդոց միտքերը փոխել եւ իրենց ըսել թէ ինչ պէտք է ընեն, որպէս աւելի յաջող ըլլան իրենց գործերու մէջ։ Անիկա կեանքը չէ, անիկա Աստուծոյ է, որ ինծի անիկա կ'ուզէ որ ընեմ։ When I said my purpose, that's my purpose. It's not life. Ուրեմն կեանքի մէջ այդ մէկը նպատակդ է ընելու, որ իրականացնես, սակայն ամենակարեւոր բանը քեզի համար երախտագիտութիւնը, կեանք ապրիլը, համեստութիւնը, որ այս բոլոր խօսակցութիւններուն մէջ կայ, շատ հաճելի է իսկապէս, իրական։ Վիճելես մեր հետը կան Սյուզանան, Անուշը, արագ-արագ անունները կարդամ, որ Սեդան, Հասմիկը, Վիկ, Անի, Արմեն, Մերի, Գաբի, Վարդուհի, բոլորիդ շնորհակալ եմ, որ մեր հետ էք, եւ կը շարունակենք մեր այսօրվա հարցազրույցը, որ պիտի փակենք, սակայն նախքան փակելս մի քանի արագ հարցում դարձնեմ։ Կարծես մինչեւ Հարցումն այ։ Հարցումն այ։ Պատրաստ եմ։ Պատրաստ ես։ Երբ որ ես քեզի ըսեմ սփիւռքահայութիւն, մէկ նախադասութեամբ, ի՞նչ քեզի կ'ըսէ այդ բառը, ի՞նչ իմաստ ունի։ Սփիւռքահայ is Սփիւռքահայ, սփիւռք, diaspora, Armenian diaspora. Diaspora, սփիւռքի հայութիւնը։ Սփիւռքը կը հանեմ, հայ կ'ըսեմ։ Սփիւռքը ոչ Հայաստանի մէջ ծնող։ Հասկացայ։ Ես ինչ է, սփիւռքահայը, սփիւռքը հանէ, հայ է։ Հայը հայ ենք։ Wow։ Ես իրական չեմ սիրեր, երբ որ ըսեն լիբանահայ եմ, քանադահայ, հայ ենք, իրականությունը հայ ենք։ Okay, ես հիմա Քանադա կ'ապրիմ, դուն Հայաստան կ'ապրիս, բայց իրականությունը հայ ենք։ So ինձի համար հայը հայ է։ Հիմա տեսար, երկրորդ հարցումս ինձ կորսնցնել տուիր։ Պիտի ըսեմ, որ Հայաստան ինչ կը նշանակէ քեզի համար։ Հայաստան ինձ ինչ կը նշանակէ, մայր Հայաստան, մեր տունն է։ Աղուոր է։ Ուրեմն կրնանք ըսել, որ սփիւռքահայութեան մէջ մենք պանդոկներու մէջ կը մնանք, սակայն վերջաւորութեան գիտենք, որ մեր տունը Հայաստանն է բոլորին, մեր տունը Հայաստանն է։ Եւ ինչպէս որ ըսի, ես անիկա ասանկ բառեր կ'ըսեմ, որ հեչ չէի հասկցած, մինչեւ որ գացի Հայաստան։ Զգացի ինչ զգացում զգացի հոնտեղ ըլլալու, եւ ինչպէս որ ըսի, կրնաս հարցնել, ինչպէս որ ըսինք, միւս սփիւռքահայերը, որ Հայաստան գացած են, ուրիշ տեսակ բան մը կը զգաս։ So, անիկա զգացին է, ես հասկցայ, որ իմ տունս Հայաստան է։ Հիմա Քանադա կ'ապրիմ, հոստեղ ասա տունս է, but իրական իմ տունս Հայաստան է։ Ծնողք բառը ի՞նչ կը նշանակէ Քրիստոֆեր Տէտէեանին համար։ Love. Սէր։ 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 Unconditional, even unconditional love. So, սէր without, ի՞նչ է? Unconditional love? Անսահման։ Անսահման սէր։ Սահման, անսահման։ Անսահման սէր։ That's what it is. Եւ not only that, ասիկա ինձի հարցուցիր նէ իմ ծնողքիս մասին կը մտածեմ կոր, yet at the same time քոյրիկս կը տեսնամ կոր, որ չոճուխ ունեցաւ եւ կը տեսնամ կոր ինչպէս ինքը մայր է իմ նիսիս։ Հիմա քոյրիկիդ պէպէքը պատրաստուած ես դուն ջարդի մասի խօսելու, չէ՞ նէ ոչ։ Եանի, ինչ որ պէտք ունին նէ խօսելու մասին պիտի խօսենք, անշուշտ պիտի խօսենք։ Հիմա, like, հիմա աւելի, I'm sure, իրեն մաման, պապան պիտի խօսին, իմ քոյրիկս եւ brothers-in-law պիտի խօսի անոր մասին, but անշուշտ, աս բաները հայու պէս պէտք է խօսենք, պէտք է չմոռնանք։ Երբ որ կը խօսինք Հայաստանի մասին, որ դուն ինչ զգացիր, եւ այսօր դուն Քանադայի մէջ ես, եւ գիտենք, որ շատ ուրիշ ժողովուրդներ կու գան, եւ Քանադա շատ open-minded, շատ բարի երկիր է, շատ հանդարտ երկիր է, շատ մարդիկ տարբեր երկիրներ կու գան, եւ բոլորս մենք քանադացի ենք հոս, եւ խաղաղ երկիր է, բարի ժողովուրդ է, եւ օրէնքները աղուոր են, եւ մենք շատ առիթներ ունենք այսինքն ուսանելու, բայց հարցումս պիտի ըլլար, որ շատ քանադացիներ, որ գիտենք, իրենց կարծենք, որ դուն ինչ ես, իրենք կ'ըսեն, ես քանադացի եմ։ Մենք կ'ըսենք, օքեյ, օքեյ, քանադացի, բայց ինչ, Canadian, հոս կը նստիմ, կ'ըսէ, չէ, կ'ըսենք, որ տունիդ հասցէն չենք ուզեր, կ'ուզենք գիտնալ, օրինակ, origin-ը ինչ է, ուրկէ կու գաս դուն, այսինքն, որ մէկ երկրէն եկած ես, իրենց համար կը զգամ երբեմն, ասենք, ապշած զարմանալի արտայայտութիւն մը կ'ըլլայ այս դէմքի վրայ, որովհետեւ կրնայ ըլլալ մի քանի սերունդ վերջ եկած են, չեմ գիտեր, որովհետեւ ադանկ չէ մեր պարագային, եւ կամ չեմ գիտեր, եթէ ուրիշ մեր ջարդը չեն տեսած, ադա չեմ գիտեր, որովհետեւ, ինչպէս կ'ըսեն, I'm not in their shoes, ես իրենց տեղը չեմ։ Բայց դուն, երբ որ քեզի մէկը կը հարցնէ, դուն քանադացի ես, կ'ըսես այո, բայց ատկէ ետք կայ ստորակէտ, որ շարունակես, բայց ես հայ եմ եւ տ, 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 եւ վերջակէտ, չէ՞, կ'ըսես, ես քանադացի եմ, վերջակէտ։ Երկու հատ կայ իրականութիւնը։ Ես ինչպէս որ ըսի, քանադահայ եմ, միշտ քանադահայ պիտի ըլլամ, but հիմա մէկը ինձ ըսէ նէ, հա, դուն քանադացի ես, ոչ պիտի չըսեմ, անիկա ա ճիշդ է։ Մէկը ինձ ըսէ նէ քեպէգցի ես, անիկա ա ոչ պիտի չըսեմ, անիկա ա ճիշդ է։ So, ինձի պէս քեպէգցի եմ, բայց ֆրանսերէն լաւ չեմ գիտեր խօսիլ, նայ ինչ աղուոր։ Անիկա ա օքեյ։ So հարցը, it's not about մարդը ինչ կը տեսնայ, what's not the perception, but ինչ Հիմա, հա, այսինքն, ըսեմ, հիմա ինձ երբ որ կը հարցնեն մարդիկ ինձ, ես կ'ըսեմ, ես նախ հայ եմ, հետո լիբանանցի եմ, հետո քանադացի եմ։ Կ'ըսեն, ինչպէ՞ս։ Կ'ըսեմ, որովհետեւ եթէ ես իմ հայութիւնովս չհպարտանամ, չգիտնամ ես ինչ որ իմ հետս կապ ունի, ես ուրիշին ունեցածին արժէք չեմ կրնար տալ։ So կը կարծես, որ օր մը պիտի գայ, որ հայերը, որ Քանադա են, այսինքն Քրիստին զաւկին զաւակը, քու թոռներուդ զաւակները, քու ծոռերդ դադրին ըսել է, որ ես հայ եմ։ Կրնա՞լ ըլլայ ատիկա ըլլայ օր մը։ Աղուոր հարցում է, եւ statistically, logically, well, I mean, no, it's statistically եւ logically, այո է անիկա։ 'Cause հիմա imagine դուն հոստեղ կ'ապրիս, հինգ-չորս generation աւելի հեռու կ'երթաս, եւ հոստեղ մեծցած ես, ծնած ես, հինգ-չորս generation աւելի մտնան է, իրենք աւելի հոստեղները գիտեն։ Եւ մեսաժը, ինչ որ դուն սորված ես Հայաստանին մասին, չտաս նէ, անիկա է եւ որ աւելի պիտի դժուար ըլլայ։ So, հարցը, իրականութիւնը is ինչպէս պիտի տաս աս information-ը։ So, if դուն զատած ես, որ նա, ես կ'ուզեմ, որ թոռներս հայ մեծնան, քանադահայ մեծնալ, then պիտի ըլլան։ Մէկ generation, երկու generation, երեք generation հայ պիտի ըլլան։ Իրենց ձեւով հայ պիտի ըլլան։ Նոյն ձեւով պիտի ըլլան։ Ուրեմն պիտի չի ձուլուին ձորերը այն հայերուն, որ եկած են հոս, որովհետեւ բաւական ժամանակ անցած է, կը ձուլուին այն ատեն, չեմ, կը փորձեմ որ ես բացատրել, եթէ ճիշդ հասկցայ, երբ ծնողները կը դադրին պատմելէ մեր պատմութիւնը եւ կը դադրին ներշնչելէ, որ Հայաստան կայ եւ մենք ջարդը տեսած ենք։ Exactly. Պատմությունն է, իրականությունը։ So, it depends on պատմությունը պիտի պատմես եւ ինչպես իրենք պիտի հասկանան եւ ինչպես իրենք պիտի ապրին։ But հիմա ասենք նե, հոստե ծնած ես նե, երեք-չորս generation ավելի հեռու երթաս նե, for sure իրենք ideology-ն, իրենք ինչպես որ կը մտածեն, նոյն ձեւը պիտի չըլլայ, քան թէ ես առաջին generation եմ։ So պիտի փոխուի։ But միշտ պէտք է պատմես ուրտեղէն ենք, ինչ ենք, ինչու ասանկ ենք, ինչ եղած է, եւ անիկա պատմելով շատ ավելի մօտ պիտի ըլլան Հայաստանին մասին եւ հայ ըլլալու համար։ Որովհետեւ, գիտես, հիմա աշխարհի ամէն կողմէ արաբներ կան, գիտենք, օրինակ, ուրիշ երկիրներէ կամ, չեմ գիտեր, իտալացիներ կամ, բայց շատ շուտ իրենք կը մտնեն այդ, ինչպես են, ավելի արագ կը մտնեն այդ կեանքի նոր, ինչպես ասեմ, Adapt. Adapt, ավելի դիւրին, այսինքն, եւ ավելի արագ ձեւով կը համակերպին այդ կեանքի պարագաներուն, ուր որ են հոն։ Այսինքն, մինչեւ տուներու մէջ կրնան ֆրանսերէն խօսիլ կամ անգլերէն, ուրեմն դուք տունի մէջ հայերէն կը խօսիք։ Մամայս եւ պապայս հետ ավելի հայերէն կը խօսիմ, բայց ինչպես որ ըսի, եւ որ ընկերու հետ եմ, եւ որ քոյրիկիս հետ եմ, ավելի անգլերէն կը խօսինք։ Որտեղ գիտես, հիմա աշխարհի ամէն կողմը ասորիներ կան, օրինակ, իտալացիները, արաբները, գիտենք որ կան, բայց իրենք նոյն ձեւով չեն տեսներ, կրնալ ալ չեն, նոյն ձեւով կը տեսնեն եւ կարծես որ մենք իրենց պէս կը տեսնենք կամ չենք տեսներ, որովհետեւ մենք ջարդ, հիմա ասորիներն ալ ունեցած են ջարդը, բայց մերը, այսինքն, կարծես թէ մի քանի հարիւր տարին անգամ մը կ'ըլլայ կոր ջարդ, 1890 համիդեան ջարդերը, Սումգայիթի ջարդը 1988 կարծեմ, այո, Սովետ Իունիոնի այն ատենը, ատկէ վերջ հիմա, 1015 ատկէ առաջ, հիմա այն ինչ որ կը պատահի կոր, կը կարծես որ այս բոլոր ցաւերը մեզի պիտի ձգէ, որ մենք շարունակենք հայ ըլլալ։ Այո։ Այո, շատ ավելի պիտի պահէ անիկա, because ինչպես որ ըսի, risk մը կայ, ըսելով որ հայը միշտ attack-ի վրայ է, միշտ մէկը կը փորձէ որ բան մը ընել։ So, հայությունը, կարծեմ, ավելի զօրաւոր պիտի ըլլայ անոր մասին։ Եւ որ ասիկա տեսանք նե ինչ պիտի ըլլայ, okay, so, շատ ավելի պէտք է խօսինք ինչ կ'ըլլայ կոր ջարդին մասին, 'cause ջարդը, ինչպես որ ըսիր, ձեւով մը չէ վերջացած, even though մեծ ջարդը վերջացած է, տահա կարգ մը բաներ, տահա Թուրքիան accept չէ ըրած։ Ես իմ աչքիս մէջ, մինչեւ որ Թուրքիան ասիկա accept չընէ նե, տահա գործ ունինք ընելու, եւ տահա գործը կ'ընենք կոր, եւ շատ շնորհքով ալ կ'ընենք կոր։ But տահա գործ կայ ըլլուելիք։ So, մինչեւ որ ասիկա ասանկ է, կարծեմ հայությունը միշտ զօրաւոր պիտի ըլլայ, եւ միշտ պիտի առջեւ երթանք, ինչպես որ ըսի, կը փոխուի ինչպես հայությունը, like, evolve կ'ըլլայ, ինչպես որ ըսինք, generation-ներով, but հայությունը միշտ հայ պիտի ըլլայ։ Շատ հաճելի է խօսիլ Քրիստոֆեր հայերէնով։ Շատ հաճելի, ինչպես որ ըսի, քիչ մը ավելի դժուար է ինձի համար, but հաճելի է, it was fun։ Առանց Կարոն մեր հետ կ'օգնի, որ վստահ որ դե բարի մասակ պէտք է, նա պէտք է կոնե։ Պիտի ասեմ որ երեւակայենք որ այսօր, նախքան փակելը մեր այսօրվա հարցազրույցը, հիմա աս screen-ը պզտիկ բեմդ է, եւ բոլոր ժողովուրդը, որ մեզի կը հետեւի, աս բոլոր մեր սիրելիները, բոլոր մեր հայերը աշխարհի բոլոր կողմերէն, այդ դիտողներն են, որոնք այսօր Քրիստէն իրեն կեանքի մէջ որպէս ունեցած իր բոլոր հմտութիւնները, եթէ պիտի բերէ եւ պիտի միացնէ մէկ կէտի վրայ, պիտի խօսի կէտի մը վրայ, որ ներշնչէ բոլոր այդ հայերուն, մեր ներկայ կեանքին, եւ ապագային։ Ի՞նչ կ'ըսես իրենց բեմէն։ So, Բարսի, just to be sure որ հասկցայ հարցումը, կ'ըսես որ հիմա I have a chance որ խօսի մէկ բան մը ամենուն առջեւ, եւ the main point is ինչ է մէկ բանը որ կ'ուզեմ որ մարդիկը աւելի յիշեն ասոր մէ հետո որ ինչ որ լսեցին մենք։ Որպէս հայ, հայերը որ մեզի կը դիտեն գոր, որպէս as a motivational speaker, as a life coach and as a professional consultant, եւ աս բոլոր բաները որ դու ունիս կեանքիդ մէջ, երեւակայ որ այսօր հայ ժողովուրդը այն ինչ որ կանցնի, այն ինչ որ անցած է, որպէս քանադահայ, քու աս հայրենասիրական հոգիովդ, բեմի վրայ կեցած եւ բոլորը հայ են։ Եւ եկած են քեզի դիտելու, եւ աս հարցազրույցը բեմի վրայ մենք ըրինք, վերջաւորութեան ես ըսի որ խօսքը կ'ըսէ Քրիստոֆեր Տէտէեան իրենց։ Ի՞նչ կ'ըսես իրենց։ So շատ բաներ կ'ըսեմ, obviously, հիմա ասես նե մեկ բառով կամ երկու բառով պիտի մի քանի բառ չըսենք, okay, մի քանի նախադասություն ըսենք, so, մի քանի բառով իրական մեկ հատ արդեն ըսի, անգլերէնով պիտի ըսենք, հիմա պիտի թարգմանենք, it would be gratitude and empathy. So gratitude, ինչպես որ ըսինք, որ միշտ նայէ, որ ինչ տեսակ բախտ ունիս, երախտագիտություն, երախտագիտություն ունիս, որ հոս ես, ինչ որ կ'ընես կոր նե, even եւ որ դժուարութիւնի մէջ կանցնիս կոր, նայէ եւ հասկցիր, որ աս դժուարութիւնը որ կը ստանաս կոր հիմա, բախտ է, 'cause բան մը կը սորվիս կոր աս դժուարութիւնին։ Կը պատրաստուիս կոր ուրիշ բանի համար։ So առաջին բանը gratitude եւ empathy, empathy Հասկացական, այսինքն դիմացինը դա ապրիլ այդ վիճակը, որտեւ ես այդ օրը կը նայի, որ բառագիտության մեջ որ ունենք մենք sympathy եւ empathy, հայերենով երկուքն ալ նոյն բառն են։ Չի կայ Okay, so, okay, so, okay, so that's interesting. There's a difference անգլերենով։ Այո, այո, որտեւ sympathy որ զգացումներով է, empathy դե որ տրամաբանությունդ կը միացնես զգացումներուն եւ ադոր համեմատ կրնաս շարժիլ, ոչ թե միայն կեդրոնանալ զգացումի վրա։ Okay, so sympathy եւ empathy նայինք նե, հարցը մարդիկը ավելի անանկ կոշվին նե, մարդիկը ավելի անանկ մտածեն նե, պիտի չի ստեղծե ես, դուն, պիտի ստեղծե մենք։ Ինչպես որ ըսի, հայերուն մեջ երբեմները կ'ըլլայ, լիբանահայ եմ, սուրիահայ եմ, հոս եմ, հոն եմ, եւ separation կ'ըլլայ։ Եւ որ անիկա կտրենք նե եւ հասկնանք, որ մենք հայ ենք, շատ ավելի զօրաւոր պիտի ըլլանք։ So empathy։ Empathy-ով կրնաս հասկնալ, ինքը ասանկ կ'ըսէ կոր նե, ինչու ասանկ կ'ըսէ կոր։ Ինչ ինքը կեանքին մեջ ապրած է, որ ասանկ կ'ըսէ, կ'հասկնաս, հետո քու բաներդ կ'ըսես։ So it's gratitude and empathy. So, I mean, I'll do a speech. Ամեն բանը ասոր մասին կխօսենք, ավելի in depth կերթանք, ուրիշ բաներ ալ կսորվեցնեմ։ But հիմա քանի մը բառով ան երկու բառերը մասին Եւ երախտագիտություն որ կ'ըսես ու gratitude, այսինքն որպես մարդ արարած որ կ'ապրինք կոր, պէտք է ադոր վրա կեդրոնանան հայերը միեւնույն ատեն, ատ է չսածդ։ Not only հայերը, ամեն մարդ։ It's like, or, Բայց հիմա մենք հանդիսատեսներ, որ քեզ հիմա բեմը մետ հանեցի, երևակայական բեմը, հանդիսատեսները հայ են։ Okay, so հայ, ինչ որ են է, ինչ որ են է, ես, հայ է, իտալացի է, ինչ է, մարդ է։ At the end of the day, հիմա այդպես կ'ըսեմ, որ հայ ենք։ Մեզի կ'ըսէ, ու միակ թէ պէտք է հայ ըլլայ, որ հասկնայ մեր լեզուն։ Okay, լեզու է, անիկա է բան չէ։ At the end of the day, we're human beings. Ուրեմն մենք որպես մարդ նախ պէտք է գնահատանք գիտնանք կեանքի մեջ, ատկէ ետք զգանք եւ մեր զգացումի եւ մեր մտքի միջեւ դնենք այդ հավասարակշռությունը, որպեսզի ճիշտ ձեւով վարուինք կեանքի մեջ։ Exactly. Եւ այդ ձեւով կրնանք ավելի յաջող մարդ ըլլալ, որ մեզի կը տանի այն ճամբան, որ ըլլանք ավելի յաջող հայեր եւ ապրինք ավելի ճիշտ որպես հայ եւ մարդ։ Շատ ճիշտ է։ Շատ ճիշտ է, վերլուծել։ Yeah, շատ, լավ է, լավ է։ Շատ, շատ լավ գրես կոր։ Շատ բախտավոր եմ, որ հոս ես, Նատալի, Աման։ Կօգնես կոր կարգ մը բաներով, but that's exactly Արարատ, ինձ կօգնեմ։ Yeah. Որ ես շատ ոնց է, այսինքն կը խօսիմ հայերէն, ազգային քոլեջ աւարտած եմ, բայց տարիներէ ի վեր, այսինքն ես միշտ հարցազրույցներս արաբերէն եւ անգլերէն ըրած եմ։ Բայց ես միշտ հայերէնով կը մտածեմ, երբ որ իմ մասիս է, երբ որ պիտի գրեմ, որովհետեւ գրագէտ եմ, անգլերէն կը մտածեմ, coaching անգլերէն կը մտածեմ, interview երբ որ ունեմ տելեւիզիոն, արաբերէնով կը մտածեմ, որովհետեւ արաբերէնով դերասանուհի եղած եմ եւ արաբերէնով ժուռնալիստ եղած եմ արաբական աշխարհը։ So, քեզի պէս տարբեր ուղեղիս մէջ ասանկ թելերը, software-ը կայ, download կ'ընեն։ Yeah. So, շատ ճիշդ է անանկ։ Ուրեմն, մենք շատ ուրախ ենք, Christopher, որ այսօր Այբուբենին մեր հիւրն էիր, եւ շատ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք մեր բոլոր սիրելիներուն, որոնք մեզի հետ էին մօտաւորապէս 1 ժամ, եւ շատ աւելի ուրախ եմ, որ թէեւ, այսինքն, ատ կասկածներ ունէիր, որ կատարեալ հայերէնով չկրնանք մենք ընել հարցազրոյցը, սակայն ատ քու հայրենասիրական այդ սէրդ, այդ զգացումդ, այդ տարփանք չըսենք, passion-ը զօրաւոր կ'ըլլայ հայերէնով տարփանք, այդ քու մէջ արմատախիլ եղած հայկական այդ սրբութիւնները, որ քու ծնողքդ քեզի տուած է տարիներէ ի վեր, քեզի հաճոյք տուաւ, որ այս հարցազրոյցը ընես եւ, շատ հաճոյք։ Թեւակոխեցինք ամէն խոչընդոտները, challenge ըրինք, այսինքն հայերէնով ըրինք։ Շատ ճիշդ ես իր, yeah, շատ հաճոյք էր, որ ասիկա հայերէնով ըրի, ինչպէս որ առաջին անգամն է, որ interview մը ըրի եւ 1 ժամ ասիկա հայերէնով խօսեցանք, եւ ասիկա, I am sure, վերջին անգամը չէ, ինչպէս որ Նաթալի, մերսի Այբուբենին համար, մերսի, ինչ որ կ'ընէք կոր Այբուբենին հետ, like, շատ աւոր idea է, որ ամէն հայերուն connect ընէ եւ հասկնալ, որ հայը հայ է, մենք մէկ ազգ ենք եւ անանկ պէտք է մտածենք, որ աւելի զօրաւոր ըլլանք։ So, շատ, շատ հպարտ եմ հայ ազգին համար եւ աս opportunity-ին համար։ So, մերսի ամէնուն։ Մերսի քեզի, անգամ եւս շնորհակալութիւն, Այբուբենին շնորհակալութիւն բոլորիդ, որ մեր հետն էիք 1 ժամ աւելի։ Քրիստոֆեր Տէտէեան մեր այսօրուայ հիւրն էր եւ որպէս արհեստավարժ բանախօս, բարձր մակարդակի կատարողութեան փորձագէտ, որ կ'օգնէ բոլորին, նամանաւանդ իր դեր ունեցած է Քեպեքի, Գանատայի կառավարութեան հետ, նախարարութեան հետ, մենք շատ ուրախ ենք, որ այսօր մեր հիւրն էր եւ միացաւ մեզի Այբուբենէն։ Շատ շնորհակալութիւն Կարոյին եւ Արազին, ձեզի յաջողութիւն եւ քեզի ալ յաջողութիւն, Կարօ, եւ ես ձեզի պիտի ըսեմ ցտեսութիւն եւ կը տեսնուինք եւ, ինչպէս որ ըսաւ Քրիստոֆերը, հայ ենք։